diolch I bawb sydd wedi cyfrannu at y ddadl yma, y pnawn yma. Diolch i'r gweinidog am I hymateb hun. Na I ddim siarad yn hir. Dwi'n meddwl bod yr cyffro yno ac yn cael ei rannu ar draws y meincia yma ynglyn â'r sgôp sy'n ei datblygu sector newydd yn fan hyn ac I fod yn flaenllaw ynddo fo. Mi glywson ni'r gweinidog yn rhestru yr holl elfennau hynny o ddatblygiadau hydrogen sy'n digwydd yng Nghymru eisoes, fel y gnes i na, a fel da ni wedi clywed gan aelodau eraill. Be mae hynny wedi dweud wrtho fi ydy yn bod ni ar sylfaenu yn ei lle mwyn adeiladu sector all wneud gwirioneddol wahaniaeth I economi Cymru drwyddi draw. Mae'r holl elfennau yma i'w croesawu. Maen nhw I gyd yn building blocks bach sy'n mynd I gobeithio yn galluogi ni adeiladu arnyn nhw, ond dyna ydy'r nod rwan, I weld be ydy'r potensial ac I anelu yn uchel oherwydd dyna'n union da ni wedi weld yn digwydd mewn gwledydd eraill. Mi ddwedodd y gweinidog y bydd y Llywodraeth a'r Meincia Llafur yn cefnogi yr cynnig yma heddiw. Dwi'n ddiolchgar I hynny. Mae'n cefnogi oherwydd I bod hi yn deud bod yr llwybr, y pathway yn strategaeth. Dwi'n nodi terma defnyddiodd hi ynglyn â chael strategic approach ag strategic focus. Dwi'n dal yn meddwl bod angen dod ar cyfan at ei gilydd a bod a'n nod clir iawn. Dwi'n cofio edrych tuag at adroddiad Llywodraeth Iwerddon Harnessing Our Ocean Wealth a gweld hynny fel patrwm y gallai Cymru I ddilyn, ac mi ddath strategaeth ynglyn â sut I wneud yn fawr yn amgylchedd forwrol ni. Dwi'n gweld yma'n hyn hefyd bod angen y math yna o ffocws mewn un strategaeth glir lle mae pawb yn gwybod I pa gyfeiriad da ni yn mynd, ond fel dwi'n dweud, dwi wedi clywed y cyffro na heddiw yma ar draws y meincia, nid dyma'r tro ola y byddai yn codi hydrogen yma yn y Senedd, ond o leia, da ni wedi cael blas eto, ac mae ar y cofnod yma yn y Senedd, o'r potensial ar hyn y gallan ni fod yn anelu amdano fo, oherwydd dyma, efo hydrogen gwyrdd yn benodol, ydy'r dyfodol y gallan ni fod yn cyffroi ynglyn â go fel gwlad. Diolch yn fawr iawn.